Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗн ертӳҫи Валерий Николаев тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева пӗр-пӗринпе ӗҫлессине ҫирӗплетсе килӗшӳ турӗҫ. Ҫакна ачаллӑ ҫемьесене, сусӑр ачасене пулӑшас тата хӳтӗлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пӗрремӗш пухӑвӗ пулнӑранпа кӑҫал 95 ҫул ҫитет. Ҫак тапхӑрта вӗсем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене, сывлӑх енчен хавшакраххисене пулӑшассипе тата хӳтӗлессипе нумай ӗҫ тунӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ Сывлӑх сыхлав министерствипе килӗшӳ туса предприяти-организацисене тухать, хӗрарӑмсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли ӗҫсем ирттерет. Юристсен ассоциаципе килӗшӳ туни саккунпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса панӑ чухне пулӑшать. Малашне вӗсем аслӑ ӑрурисене те ытларах тимлӗх уйӑрасшӑн. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурсра хастар пенсионерсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри управленийӗ те амӑшӗпе ачасене пулӑшассипе тимлет. Ӗҫлемен хӗрарӑмсене, ача ҫуратма хатӗрленекенсене, сусӑр тӗпренчӗксене ҫитӗнтерекенсене тата ыттисене те пособи парса хавхалантараҫҫӗ. Икӗ енлӗ килӗшӳ туни ачаллӑ ҫемьесене, амӑшсене тата ытларах пулӑшма майсем туса памалла. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков.